Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 21 leh 30 hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ lawˬ laˇ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ nyi leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh shiˍ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ, lay down your burden tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo teh aˉ taˉ ceˇ. Nawˬ bon yehˬ hk'aw laˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ taˇ pfuhˇ tiꞈ-a. Bon yehˬ hk'aw teh aˉ taˉ. Bon yehˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ-e htaˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ pfuhˍ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ceh k'awꞈ pfuhˇ tawˆ-e. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh tawˆ-e tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ jaˇ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, zuhꞈ maˇ mehˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ la tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ co-e htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ te ve heuˬ jaˇ. Hk'aˬ ma g'a kaꞈ, Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ geh lo 40 pun awˬ hkawnˍ g'a keu ve, 100 g'a k'o 40 awˬ hkawnˍ awˬ hk'aw lo peu-eˬ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma chi dawˇ heuˬ jaˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yoˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ taˇ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve nawˬ hui nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ponˬ laˇ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ ponˬ laˇ k'o kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ lawˬ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ vuiˬ lawˬ la tuˬ Yeˍsuˆ geh k'ai-a veuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 2 teˇ chi 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ve yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ tehꞈ k'oˆ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ paˇ lo Beˍteˍsaˍdaˆ tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve, g'uiˬ po oˇ ve awˬ paˇ lo aˉ po k'o ngaˇ shiˍ te teh taˍ ve, naˬ ve chaw laiˉ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve, maˇ maw teˇ pawˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh g'uiˬ po htaꞈ hiˆ piˇ-a k'o, oˇ ve awˉ lawˉ loꞈ-e ve chaw a naˍ na-e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ la htaˇ, chaw teˇ g'aˇ zaꞈ laˇ ve a nyi k'o, oˇ naˍ mo jaˇ-oˬ ve, 38 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ ve, nawˬ na-e gaˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve, yawˇ na-e gaˇ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh iˉ kaˆ hiˆ htaˇ ngaˬ htaꞈ yuˬ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve chaw tiˉ na-e ve k'oˆ ve, Haˉ tuˬ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hpaˇ chi tu la leh yawˇ zuhꞈ hpui taˆ k'oꞈ-e ve k'oˆ ve awˬ lawn, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te cawˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, oˇ ve chi awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le k'oˆ ve chi, a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a shiˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi hpaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chehˇ sha la gaˇ laˇ k'oˆ ve na nyi piˇ ve le. Naˬ zaꞈ ve chaw htaꞈ chehˇ sha la gaˇ laˇ k'o na nyi piˇ ve, htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le naˍ. Iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ iˉ kaˆ dawˬ gaˇ laˇ na nyi piˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ naˍ. Caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ leh awˬ meuꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ meuꞈ a laˇ k'oˆ piˇ ve chi htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ naˍ. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ pa taw kaˆ jaˇ ve htaꞈ nawˬ aˉ poꞈ loˍ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh naˍ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ pa teh a leh, a shu g'aˇ vaˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ cuˇ a leh, maˇ hkoˆ k'oˆ k'o, mawꞈ a pawehˇ te maˍ tcuh a leh, yawˇ caˇ tuˬ ve htaꞈ chaw yaˇ geh lawˬ caˇ ve k'oˆ hk'e le naˉ, g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ te leh lawˬ caˇ chehˇ ve. g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ pa sheˍ chehˇ ve, ngaˬ hui geh kaꞈ cawˬ ve le, lawˬ caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Laꞈ sheh hkui sheh aꞈ tcuh caw hpeh tsuhꞈ a leh hkiˬ tuꞈ kuiˉ a ve hk'e le, naˬ ve hk'e le te leh lawˬ caˇ ve, oˇ hk'e te lawˬ caˇ awˬ shu ha k'aˉ piˇ caꞈ piˇ tawˍ piˇ g'a caˇ jaˇ law. Hk'a sha sheh g'a caˇ ve, chi hk'e ve hk'a sha sheh g'a caˇ ve htaꞈ cuˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. 1966 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ leh Vietnam g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ daꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Vietnam mvuhˇmiˬ lo suh jaˇ. Awˬ lawn k'o, Vietnam maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ bawˆ ve tiˉ te ve le, hk'awˇ bawˆ ve maꞈ yaˇ tiˉ te piˇ ve pa taw, suh maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, 26 awˬ hk'oˆ gaˬ k'o maꞈ yaˇ g'a te pa taw, maˇ te gaˇ, yawˇ maꞈ yaˇ maˇ te gaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˉ k'oˆ ve, yawˇ maˇ suh gaˇ ve pa taw, yawˇ ciˬ teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'awˬ baˬ ve ceˇ. Ciˬ hk'a peu-eˬ maˇ hk'ehꞈ hk'ehꞈ ve g'awˬ baˬ leh ciˬ maˇ cawˬ ve te ve naˉ, ciˬ maˇ daꞈ ve te, ciˬ maˇ daꞈ pa taw nawˬ maꞈ bawˆ kuiˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ laˇ piˇ te ve. Awˬ tehˬ awˬ na caˇ k'awꞈ yawˇ ve awˬ taˍ gaˬ leh k'awꞈ tehˆ nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ hkui taw peh chaw peˇ paˉ chi hpe hpeꞈ law ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi yaꞈ k'aw juˇ maˇ laˬ law, yaꞈ k'aw juˇ vuiˇ kuiˬ juˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ shawˍ baˬ piˇ ve. Yawˇ ciˬ hk'ehꞈ ve pa taw ponˬ laˇ hehˉ dawˇ ve, ponˬ gaˇ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve, ciˬ hk'ehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, oˇ k'awꞈ maˇ hk'e k'o yaꞈ piˇ k'oˆ ve, ponˬ gaˇ k'o chaw yaˇ chaw g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ca puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve loˍ kuiˬ yawˇ maˇ shiˍ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh pa caˇ chehˇ leh nyi ma sha chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 46 leh 52 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ k'oˆ kuˬ ve lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ htaꞈ ca kuˬ tcuh leh, Ngaˬ nawˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ tcuh gaˇ le k'oˆ ve, Ngaˬ mehˆ shehˍ mawˬ gaˇ ve yoˬ ce. Mehˆ cuˉ paˍ chi pawˆ laˇ kaꞈ mehˆ cuˉ a ve law. Chi pa taw leh yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ baˬ tiˆ mehˆ mehˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw mawˬ la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Baˬ tiˆ mehˇ awˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve, shiˍ ve pa taw g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw naˬ chi 38 hk'awꞈ gaˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ, Nawˬ chehˇ sha la gaˇ laˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ chehˇ sha gaˇ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ mehˆ hk'awꞈ chehˇ ve le, ngaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le naˉ. A nyi suhˍ nyi shawˉ k'oˆ a ve hk'e, Aˍdanˍ geh G'uiˬsha laˬ htaˇ, chaw yaˇ nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve le. Chaw yaˇ yawˇ hk'aw yawˇ hk'awꞈ chehˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha na nyi ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. K'o chi teˇ hkui kaꞈ nawˬ na e gaˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ, na e gaˇ jaˇ ve shiˍ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ na e ve a loˍ le naˍ, maˇ loˍ le naˍ, G'uiˬsha na nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ loˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ gaˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ vuiˬ lawˬ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te gaˇ ve le, hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi, chaw naˬ chi ve htaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo, chaw naˬ k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, iˉ kaˆ hiˆ la ve teˇ yanˇ g'uiˬ pui hk'aw ngaˬ htaꞈ yuˬ keu laˇ tuˬ ve chaw maˇ cawˬ. Ngaˬ yaꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ ngaˬ g'uˇ suhˍ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Htoꞈ ma pa taw chaw naˬ chi chi hk'e k'oˆ ve le k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ ve ngaˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ geh maˇ ca nyi la, maˇ ca ga la, ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ loꞈ e maˇ gaˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Oˇ nyi iˉ kaˆ hiˆ a la k'o, ngaˬ chiˇ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, shu awˉ lawˉ loꞈ leh shu awˉ lawˉ na e ve, ngaˬ shu maˇ ga laˇ, ngaˬ shu maˇ haꞈ laˇ. Oˇ leh awˬ hk'aw leh shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve te puiˉ jaˇ. Ngaˬ hui laꞈ naw chi hk'e te juˇ k'o, nawˬ shu aꞈ teˇ naw juˇ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˉ naw juˇ aꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ juˇ maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 3:12 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ miˇ caˆ k'oˆ leh caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve le. Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ k'o, vuiˬ ngaˬ caˆ k'oˆ laˇ leh caˇ ve k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ sheˍ pfuhˍ daꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ yaꞈ yeunˇ lawˬ. Chaw yaˇ chi sheˍ pfuhˍ daꞈ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍronˍ nawˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve chi ve htaꞈ te ve le. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ leh yehˬ ngaˬ nyiˉ te laˇ ve pa taw, yawˇ ve shi teˇ hpaˍ yuˬ leh ngaˬ shi nuˇ shaˉ hoꞈ te ve k'oˆ ve, nawˬ maˇ te piˇ k'o, oˇ teˇ g'uiˬ maˇ te g'a, oˇ teˇ g'uiˬ maˇ g'a ve a. Yawˇ te piˇ ve ngaˬ yawˇ yaꞈ kuiˬ yawˇ maˇ yaꞈ yeunˇ k'oˆ ve, Aˍronˍ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ yaꞈ yeunˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo Sawˉluꞈ kaꞈ, ngaˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kawˆ ve pa taw yawˇ yuˬ gaˇ ve hk'e te yuˬ tcuh ve k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve, yawˇ yaꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ jawˇmawˇ, jawˇmawˇ hkawˇ na k'oˆ leh taˇ yuˬ tcuh ve kaꞈ maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw shu aꞈ laꞈ naw juˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ maˇ shiˍ ve ceh ceh awˬ vuiˬ maˇ lawˬ. Chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve le. Yaꞈ kuiˬ maˇ shiˍ ve ceh ceh awˬ vuiˬ maˇ lawˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ htawnˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ kuiˬ cawˬ leh loꞈ la ve naˍ teˇ leh kuˬ na ve yoˬ. Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ, oˇ hpaˇ hk'aiˉ laˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ, awˬ hoˉ naˍ te keu laˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ, shu te keu laˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ, shu hk'aiˉ laˇ ve, shu beu laˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ kuiˬ maˇ yeunˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ maˇ laˬ ceˇ. Htaꞈ pa taw nawˬ maˇ laˬ ve le k'oˆ na piˇ oˇ teˇ g'aˇ, ngaˬ teˇ yaꞈ leh htawnˍ hk'aw keu laˇ ve, htaꞈ pa taw ngaˬ yaꞈ ve cawˬ leh k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi k'oˆ ve, Oˇ yaꞈ ve chaw haˉ ca kuˬ, yaꞈ ve chaw htawnˍ hk'aw haˉ yuˬ tawˆ. Chi hk'e venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh venˇbaˆ maˇ cawˬ leh daꞈ kehˬ ve chaw chi ma awˬ kaꞈ ca teh ve awˬ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw, venˇbaˆ daꞈ ve chaw htaꞈ keuˆ la, ngawˇ e la, haˉ yuˬ tawˆ k'oˆ leh, venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a ponˬ aˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ bon maˍ taˉ kuiˬ lo hk'ai taˉ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ hui kaˇ jaw tuˬ yehˬ, g'aˆ hkawˇ lo kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ, shaˍ meuꞈ jaˇ ve pa taw g'aˆ teˇ hkeh htaꞈ hk'awˇ dawˆ caˇ ve htaꞈ awˬ chawˇ mawˬ e leh, awˬ chawˇ chi ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ g'aˆ hk'awˇ dawˆ caˇ ve, ngaˬ paw liꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve, maˇ k'oˆ piˇ tcuh gaˇ k'o nawˬ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkuˇ g'a pehꞈ laˇ ve k'oˆ ve, kanˉ g'a tawˆ e la dawˇ leh yawˇ kaꞈ kawˆ ve pa taw leh ha pa hpfuhˇ teˇ hkuˇ piˇ ve, teˇ ha pa kaꞈ teˇ hkuˇ piˇ, nyiˇ ha pa teˇ hkuˇ piˇ, shehˆ ha pa kaꞈ teˇ hkuˇ piˇ. Yawˇ ve ha pa hpfuhˇ piˇ ve chaw g'aˆ hpfuhˇ aꞈ kehˉ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai-oˬ. Maˇ piˇ laˇ-oˬ k'oˆ piˇ k'o, a moˍ yawˇ sha hteˇ ca k'awꞈ hto k'o, paw lehˬ ca k'awꞈ hto k'o, paw lehˬ kanˉ maˇ k'awꞈ tcuh laˇ k'o, kanˉ maˇ k'awꞈ cawˬ e la ve hkiˉ ca dawˇ maˇ tawˆ. Aˉ hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ-oˬ, ngaˬ awˬ chawˇ a ngaˬ hk'e te hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˆ jehˇ leh g'a piˇ ve aꞈ kehˉ, sha hteˇ a hto piˇ a k'oˆ leh sha hteˇ htaꞈ teˇ nyi htaˇ yawˇ k'ai ca mawˬ taˍ ve, Oˇ, ponˬ laˬ ve ngaˇ ha pa htaˇ, nawˬ ve g'aˆ teˇ hkeh htaꞈ ngaˬ hk'awˇ dawˆ caˇ ve, ngaˬ meuꞈ jaˇ leh caˇ ve, ngaˬ venˇbaˆ ciˉ hpehˇ laˇ k'o lawˬ hkawˇ ve, nawˬ meuꞈ leh dawˆ caˇ k'o te aˉ laˬ ve yehˬ, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve suh la yoˬ, kanˉ maˇ yuˬ tawˆ la leh, ha pa hpfuhˇ htoꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ chawˇ chi, nawˬ teˇ hkuˇ maˇ piˇ laˇ k'o nawˬ g'aˆ hk'awˇ caˇ ve, paw liꞈ htaꞈ hto piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Hto piˇ, hto piˇ, ngaˬ paw liꞈ k'oˆ piˇ peuˬ ve, paw liꞈ ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ nyi ma kaꞈ sha ve ha pa hpfuhˇ teˇ hkuˇ maˇ sho-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ gaˇ k'o, yaꞈ kuiˬ htaꞈ yaꞈ yeunˇ, ngaˬ yaꞈ ve yoˬ, ngaˬ hpiˆ ve yoˬ, ngaˬ maˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ k'oˆ ve ceh ceh, shu htaꞈ laꞈ naw juˇ a ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ vuiˬ chi lawˬ k'ai maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ lawˬ k'ai tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Tuˉ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yuˬ leh k'ai-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw ceh loꞈ e tuˬ kaꞈ, faˉ shiˍ k'ai ve hk'e ceh kaꞈ jiˆ k'ai maˇ gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ tuˉ loˬ, nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai loˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ, maˇ hpehꞈ g'a. Htaꞈ ma taw chi hk'e te tcuh ve lehˬ, Yeˍsuˆ chi. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ a ve teˇ yanˇ naˇ, chi hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ tu la leh, zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ e ve yoˬ. Chi hk'e te tu gaˬ ve hk'e k'o, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw teˇ naꞈ k'aꞈ loꞈ e k'o, shehˆ chi iˉ k'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ maˇ g'a naˍ jehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ gu na piˇ-oˬ ve lawˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ vuiˬ lawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve uiˉ hkuiˬ g'a te ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Awˬ g'aˇ g'a yuˬ tawˆ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ, ngaˬ hui oˇ hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpfuhˇ e ve, aˉ pawˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ e ve k'o, ngaˬ hui mehˍ pi te leh oˉ k'oˍ tcuhˉ pfuhˇ ve, oˇ g'aˇ kaꞈ hk'oꞈ ehˍ k'ai htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve, tawˍ g'aꞈ ne te ceuˉ pfuhˇ ve, miˬ chaˇ k'aw te leh ceuˉ pfuhˇ htaˇ hkui sheh k'aˉ teꞈ g'a naˆ caˍ ve uiˉ hkuiˬ g'a te ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ htaꞈ gu na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ te tcuh ve cawˬ ve, hkeˍ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ k'o, nawˬ hui paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, na-e piˇ-oˆ maˇ k'oˆ sheˍ le, paw hkuˇ htaꞈ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ k'ai chehˇ htaˇ na-e la ve tehꞈ k'oˆ ve, maˇ k'ai k'o, maˇ na-o ve naˉ neˬ k'oˆ gaˇ ve k'ai tcuh ve. K'o laꞈ sheh teˇ paˉ suh ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ htaˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh che peuˬ-a k'oˆ ve, suh ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te che g'a k'o maˇ k'oˆ chehˇ le, che-a leh laꞈ sheh che g'a ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Mehˆ cuˉ ve chaw k'o teˇ pawˆ jeꞈ nehˆ k'ehˉ leh mehˆ shiˍ k'awꞈ shehˍ leh, oˇ shiˉ lo g'uiˬ po ca tsuhˆ k'oˆ ve, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ maˇ mawˬ k'oˆ k'o, oˇ hk'e k'awꞈ k'ai tcuh laˇ ve maˇ k'oˆ chehˇ. K'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi teˇ hkui kaꞈ le shehˆ chi iˉ hk'awꞈ naˬ jo-a ve chaw kaꞈ, naˍ paˆ ku jo-a ve kaꞈ, tuˉ loˬ nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'ai loˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, chi hpaˇ g'aˆ tu la leh teˇ pawˆ teˇ zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ vuiˬ lawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve kaꞈ g'a cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ lawˬ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. Shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ yeunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ vuiˬ lawˬ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hk'aw maˇ naˬ ve awˬ hk'aw lo, maˇ k'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hk'aw hk'a peu-eˬ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, aˉ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, kanˉ te daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ, mvuhˇ awˬ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi piˇ laˇ-oˆ. Teˇ ha pa awˬ pon teˇ ha pa piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e ngaˬ hui geh lo hawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ k'o, awˬ vuiˬ chi lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ yeunˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, paˍ ceꞈ maˇ ceꞈ taˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve leh, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ ve awˬ hk'aw laꞈ sheh che leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ ve maˇ heˆ leh, teˇ nyi k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te leh ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, ngaˬ hui k'ai gaˇ kuiˬ lo maˇ k'ai leh ngaˬ hui k'ai ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai puiˉ tuˬ, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ leh k'oˆ cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo htaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ ve hk'aˇ htaˇ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ g'a htaˇ, ngaˬ g'a htaˇ ca hk'awˇ ve a shu jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve ngaˬ co ha daꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hoꞈ ve awˬ lawn uiˍ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ veuꞈ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ ca k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ la peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve